ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯟꯖꯤꯡꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ N Khuman. ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯀꯣꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯅꯔꯤ. "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯤꯆꯦ ꯄꯣꯕꯤꯌꯨꯔꯥ?" "ꯄꯣꯕꯤꯅꯨ ꯆꯤꯆꯦ, ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯀꯦꯕ. ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯩ ꯄꯣꯔꯗꯤ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯋꯥꯅꯤꯌꯦ." ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯇꯟꯕꯒꯤꯅꯤ. "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯆꯤꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯀꯣ." ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯧꯄꯥ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯌꯥꯍꯣꯟꯗ ꯌꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯪꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯅꯤ. ꯉꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌా ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯀꯌా ꯃꯔꯨꯝ ꯐꯥꯔꯒ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒ ꯃꯅꯤꯒꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯪꯒꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤꯉꯩ ꯏꯟ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯥꯈꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯒꯤ. ꯆꯨꯝꯁꯨ ꯆꯨꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯅꯤ ꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯗ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯏꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ 3-4ꯔꯛ ꯆꯤꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯈꯤꯕꯒꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯔꯤꯈꯩ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯎꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯧꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ. "ꯏꯆꯦ, ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯏꯆꯦ?" ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ. ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ "ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕꯤꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. "ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯗꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯆꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯊꯅꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧꯄꯥ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ. "ꯆꯦ, ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯅꯪ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯧꯄꯥ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. "ꯍꯩꯃꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯨ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯂꯛꯄꯁꯦ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ." "ꯏꯅꯦ, ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯅꯤ."
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯃꯤꯍꯧꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ "ꯏꯆꯦ, ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯌꯣꯜꯂꯨꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯌꯣꯜꯂꯨꯏ, ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯉꯥ ꯈꯔꯁꯤ ꯌꯣꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯉꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝ ꯈꯔꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯐꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯦꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ? ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕꯁꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ? ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯅꯤꯀꯣ? ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯈꯪꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧꯄꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯧꯄꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧꯄꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯜ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯍꯦꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯣꯜꯂꯤꯕ? ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯈꯥꯎ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯔꯥꯗꯤ ꯐꯥꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯛ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯆꯦꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯎ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯤꯕꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯪꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯅ ꯅꯤꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ꯫ "ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯔ ꯁꯪꯒꯥꯏꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗꯣ." ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯄ ꯅꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯆꯔꯨꯀꯣ." ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯣꯠ ꯅꯧꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ
Lairenggi masa adu soktuna laibak ahumlak katlaga hairei. Laigumlaba, layoiraba laire, tolabi aigi iphamda nahaki karamba changyingno. Changying ado matau karamna maithiriba, nasagumbi iphamdasu takpiyudo. Lairen ado hanuba amagi saktamda amu onthoraklaga asumna hairei. Ichagumbi, yengu, aise shayon kaya onbangamba khoyum lai amani. Aina turel asigi irol nungda lemlei ngai kharaga jagoi saduna irol nungda leiringai. Nahagna injingduna lemlei nga khara phakhido. Isagi asengba saktam khangludabana asawbana henkraba aina nahaki thawai adubu lawgi khanjar. Adubu aina mi asi ushinduna isagi wakhalot amadi lamchat sajotpu kopna yinglu. Matam aduda ichagumbi nahaki nara leite khanglaki. Nahakti namu taibang oibana punamak ase khangdabani khanduna mikup adudagi nahaki naral ngakpikhrabani. Liklai mami ani dagi milu pirang ihawnaduna asamna haijarai. Ipa ibungo, nahagna ichagumbi haina kaurakpa mikupta. Lairabi nacha aigi apokpa ningsingla ido. Kumja masigyam lakli apokpa apokpi uraktaba. Taibang mirol taadringai angang oiriba ipa manibu thadoklam. Apokpa apokpidi Lairam lenbu tinkredo. Pikliba ipabu mama mapa anigi awatpa leithidanaba. Nachana mafam asida inbu chingduna lemlei ngak aduna tare chinja tanjabada. Karisu khamjadaba namu taibang oirubana ipa ibungona haki kumbaibu yasjaruri. Asi hairaga mamai pumba pirangna chotpa makai tingtharami. Matam asida khoyum lai adunasu thamoi puba ngamdraduna liklai gi awaba koknenaba asamna amu hairei. Ichagumbi pumdamak singado haukraba thaudok ngaktani ningsinglaram. Ipana laklingai ichagi apamba amata hayudana ipana piramge. Liklai gi mamitagi tariba pirang adu taithoktuna makot anidu lonaduna asamna hairei. Ipa ibungo, nasagi apambadi karisu laijadi. Adubu, ipa maniga machi aigagi marakta lairiba machul mokpa oibagi mari asi amatangdi matang batam chadana thadadbiganu. Asi matangdi yabiyu nakung sokna board asi nijari ipa ibungo. Khoyum lai adunasu pumnama adu yabirami. Asamna wari saringai ahingi matamsu yausilakli. Maram aduna khoyum lai ado lairen amuk onduna irolungda amuk kumkirami. Liklai su mokpa nupa mikap thaklalani. Ai udrabadi kaplamlani khaduna mayumda khonglei thuna laami. Adubu mokpadi adumang ningaidana tumlami. Asamna nong pungan ngalabada manibu makhut chambiraga turel aduda injingba amuk laami. Khunjanupi kharasu makutta in paiduna liklai ki tunglomda inarai. Liklai gi injinpham yaurabada in adu khandokpa loiraduna in adubu thaba hauraklamai. Khunjanupi khara aduso liklai gi manakta sanglaklaga in adubu makhoisu thaba hauramki. Manina, iche in manungda nga onkhre chingkhatlo. Asamna hairei. Maduda masi aduna in adu khulai thuna chingkhalai. Matam aduda porom haiba nga adu yaurakki. Porom adu purakliba kol adugi manungda hapchin khirami. Liklai gi injingba khudingi ngajau amai natraga ani yaurakliba adu khunjanupi khara dunasu urami. Makoi sing adugi marakta garam chaubi ibi yaimadi mamit mana adu laukthokri. Matam aduda ibi yaimana liklai gi manakta sanglaklaga in adu ai amuk ngahakta chingjage hairami. Matam aduda liklai nasu hoi ini haiduna chinghalami. Ibi yaimana ahanba injingbadasu nga mayam ama yauraki. Insun khudingi adumna yaurakpa aduda ibi yaima in adubu liklaida sinadaba makai nga mayam ama phaningbana in adubu chingli. Makhoigi marakta nungsirai kaubi ahal ama yaurami. Ahal adunadi ibi yaimada karasi makhatana nga pharanu halasi hairaklami. Matam aduda ibi yaimadi halasi haiba yaramdi.
Ahal adusu kibadagi mafam adu thadokuna mayumda hankirami. Amaromda ibe yaimagi in adubu Liklai na chinglami. Matam aduda Liklai na chingliba ibe yaimagi hangel adu teklami. Ibe yaimadi magi inge hangel adu tekpada haraurami. Adubu saubagi saklol amada asum hairei. Ibe Liklai, nanegi in adubu sauduna thudekliba natro. Nangi in singe haksingba sida. Nabuk patraduna nanegi in hangen adubu thudekliba natro banangna. Phare phare. Aigi in hangen thudeklabanina nangi in ase aigi oiba tabani. Ibe yaimagi wangang sangang aduda adumak khangli. Aigi in ase mana pambagini haiba. Adubu Liklai nungaitaba kaisu khatlamdi. Asumna Liklai ibe yaimagi in adu yomsindona mayumda puraklami. Ibe yaimasu nga adu mayam yamlabanina yamna haraujarami. Nga su yamlaba aduda mayumda karaklami. Ibe yaima mayum yaurabada nga adu achauba kol amada haidoklaga munna yengduna momon nokjei. Tanja aduda mahagi nupa aduna ngasidi nga ase onthoknabu yamkhre haina hairaklami. Matam aduda pukphattabi ibe yaimana magi mapuroibada asumna hairei. Ho ngasise isorna aigi apamba pibagumna thokre. Injing khudingine ngajau anihum adum yaurei. Sidagidine injingbase ngana chataba yaroidori. Injing phamdo mi atainaga hankrabadi numito mane ai nga phaba amata ngamloi. Adubu achau aram kabi mahaki nupi adugi wado nupa adunadi yaningdi. Adubu makoiso nga kaya phaduna madu yolaga hingba imungnina karisu hairamdi. Asumna ibe yaimana khunja kharagi mayumda yum sangduna nga adubu yolami. Amaromda Liklai sakana thongli adubu hangel ase kadaidagi wal leiduna semgani khanglamdi. Sel khara lairamba adusu chengsa uwanduna thamkhrabanina sel amata lemhaudri. Awaba wakal ase khana sak adubu thonglami. Asumna sak toklaba matamda Liklai pothaba tawdana hangel adubu thauri amana kana punsilami. Adubu hekta nanthorei. Aroibada yararoi khanglabada Liklai yumgi chairiba mayam adu loisinkhirami. Ibe yaimadi sel yamna phangi makhoigi lairaba koklani khanna yamna haraurami. Numit asigi ahing oiraklabada mahausagumna Liklai na tumlingai khoyum lai aduna Liklai gi manglalda laktuna asumna hairei. Ichagumbi Liklai nahaki tekraba hangel ado ipana sembiramlabani. Amuk hana tekpa leiraroidabani ko. Adubu isa nataba atopa kalak chawba misakna chinglabadi kudak aduda adumuk tekhini. Aduga hayingdi turel asigi mapalda asum leptana laklaga turel adugi mapalda nungjaw ama leirongani. Nungjaw aduda tungduna in adubu chingudo. Matam aduda ipana ichagi nga mayam ama pibigani. Asi hairablaga khoyum lai ado mangkhri. Liklai mamit adu phat pangthorei aduga manglanda khoyum lai aduna hairam lebado chumlibra haiduna hangel thampham aduda laktuni yengjei. Matam aduda Liklai angakpa phaurami. Sara machugi hangel ama in thamliba aduda leiribado. Madu ubada Liklai hangel adubu makut thoklaga khurumduna khoyum lai aduda thagat oi hairami. Asumna nongalabada Liklai mahausagumna maupanupa aduga injingba laami. Matam aduda khul aduge ahal adusu Liklai bu kauraklaga ngairam ko hairaki. Ibe Liklai ngasidi thengida chaka charaklabro nangbo. Abo charaktri oren injingba loiraga karaklaga thonglaga chadoini. Aima adudi nokpa se mapuk lamani yararoine. Abo tankarabudi pujara iye. Asumna ahal oirabi nungsiraiga Liklai gadu lambi puna lakminarami. Lambi chana asumna amuk Liklai da hairei. Ibe Liklai ngarangdi ngabu yamna pharamaroido. Madugi hingsabi manbi ibe yam habado. Apoktine haina khidre. Abok nagane nahaga oiramladi masam akoibado sitnana phoidoi kadawdi. Liklai di ahal adugi wangang aduda thawai tana adumak nokjari. Ado abo nasudi hanigi injing phamduda chingoi. Nasuga ngasidine
mafam amada punna chinglurase abo. Nungsirasu hoi haiduna makoi ahum adu Liklai gi manglanda hairamba mafam adu tamna laami. Amaromdana ibe yaimadi ngallingaidagi laktuna Liklai na hana injingpham aduda injingli. Ngaso adum ason khudingi laklibani. Asomna Liklai hoisu hariba mafam adu yauraduna nungzau aduda ahal aduga nakan lainaduna in chonba haurami. Ahanba chingkhatpaga machu kayagi nga masing suna lakpa urami. Ahal aduso Liklai ase achamba oiramoi haina khanjai. Liklai gi inda yaurakliba nga mayam adu manina pairiba kol aduda hapsin khirami. Ahal aduso ahanba hek chingkhatpaga angakpa phangna nga mayam ama yauraklami. Ahal aduna Liklai da haifet yenglaga noksilai. Isu Liklai abokse pangan sonbana inasi mathak tamna chingkhatpa ngamdrido amukta chingkhatminasine. Liklai sumanida ingi thauri adu piramlaga ahal adugi in adu chingkhatpa yaurami. Asumna in chinglengai irol nungdagi kongol kaya ama karakpado urami. Matam aduda nungsiredi kiraduna in adu akangbada pukhatlaklaga thangkathkhirami. Matam aduda Liklai na nung adudagi kumlaklaga makhu anima adu laimada khuruk kunduna makut kalonaraga ising aduda laibak katlami. Matam aduda ising adu chap lepkhibadagi ising adugi manungda masing thingamtraba nga mayam ama laami. Matam aduda in adu thabaga sonbaga tawbadadi purakliba kol adu ngana pik thanba makai pharami. Ahal adugi su yauna Liklai na phabirami. Nungsiradi Liklai gi matau aduda yamna ngakpa habado oirami. Asomna mayumda halaklaga nga mayam ado yonanaba haiduna khulgi yumthong khuding sangduna yamna hongna yolami. Tanja aduda karam chaubi ibe yaimaso nga mayam ama puraklaga khul adugi yumthong khudingda nga yolami. Adubu Liklai gi nga na hana yolamlaba aduna maram oiraga ibe yaimagi nga purakliba nga adudi laikhidri. Kana amatana matam aduda ibe yaima phatta lausing tawrai. Magi Liklai hebi haisingbise masina ngagi mamalbu hongna yondana. Khangoidrodo aine kari toba haibado nabi thitna yenguna. Asi haina ibe yaimadi yamna sawkri. Numi asigi ahingse nongsu kana chuba haibado oirami. Khul adugi mi ayambadi nongna kana churakpa aduda yamna haraurami. Maramdi nong hangkibaga nga yamna pharani ase khanbagi. Adubu nong adu ahing matam chupa yauro phawba hangbag leite kana adumak churi. Nong aduna leptuna churakpa aduda turelgi imai adudi pathok tawri. Liklai di matau aduda angang oiriba mawpa nupabu cheksina senabirami. Ahingi matam khara helaklaba matam aduda leptuna churumba nong aduso lepkhri. Adabu nong adudi adumak mangduna leirami. Ahingi matam adu loikhiduna nongalamdai matam yaurokpa matam aduda khunja miyam adu turel tamna laknarami. Aduga ibe yaimadi khunja miyamna chatnadringi mahak matomta injingba adu in adu puduna chatkirami. Ahal oirabi nungsiraidi hobe Liklai gi manakta sanglaktuna injingurase haibala ammi. Liklai su panthaba tawda mawpa nupa manibu hawdoklaga asumna mawpada hairami. Ichegi bungo ngasidi ipa lakpa yadiko nongsisu pungmam mukhai mangli. Nongse kana churakpasu yai. Mayram aduna ngasidi lakpa yadi. Yumasida ichi laktri phawba lehramuko. Mawpa manisu angang oirubasu machina hariba wafamsing ase gyan loina tarami. Asumna ahal oirabi nungsiraiga loinana Liklai du injingba laami. Liklai amadi nungsiraisu turel adu yaurabada in adu khandoktuna thaba haurami. Khul adugi yamlaba nupi angang kayasu turel adugi mapalda lepladuna injingnari. Ibe yaimagi mi engdi Liklai da yengduna adumak lay. Masigi Liklai asing asidi turel asida intharaga hatlagi khalidu. Maram aduna ibe yaimado mamai mamit adu mong hadana Liklai ge manaktamna changsila ami. Aduga turel mapalda lepliba Liklai bu sabukana intharami. Matam aduda irai kalaba turel irol nung aduda Liklai do lupthakirami. Matam aduda ibe yaimana khangdaba saraduna miyam adu tananaba asamna lauri. Mayam Liklai si irol nung sida lukre. Asi haidana hanjan laurak rami. Matam aduda nung siredi kari su khangjaramdi.
Miyam aduna Liklaina Injingliba mafam aduda laktuna Liklai haina kaujarami adubu kaurabasu khumlaklarui. Matam asida nusirei mathamoi adu wajarami. Turelgi ising adusu irei kanbo oibana karamna irol nungda kumlaga thigani. Mayam ado leita lairaba ngakta oibana in ado makatana adumuk chingnari. Ibi yaimadi Liklaigi hanagi injingpam aduda leptuna in adumuk chinglami. Liklaina wakal mangduna turelgi irol nungda tautharakliba adu layoiraba lairen adugi mayana yosin kirami. Layoiraba lairen aduso yamna saurami. Lairen aduna mamitu ushinduna thokiba thaudok pumba yenglai. Matam aduda tholiba pumba adu ibe yama hairiba mipatta asinani haibasi lairen aduna khanglami. Matam aduda lairen adu yamna saurami. Lairen aduna saukiba aduda Patrabi ibe yaimabu mathawai adu lauragi khalamidu. Lairen adugi mabuk manungda Liklaidi ningaidana tumbagumna adumak puknung aduda yauri. Lairen aduna ibe yaimana insingliba mafam aduda laktuna isingi ipum adu ibe yaimada unghalle. Matam aduda ahal oirabi nungsireidi khangladuna makhotlonaduna khurumzaduna awaba pibiganu haina haijirami. Aduga kangphalda kakhallaktuna kari thoklagaba khanduna ahal adudi leptuna lekri. Tanja aduda ibe yaimana ahal aduda ine nungshirei adu yamna kirabadi kaiginone adumaina kiragadi karamna nga phadoino hoida adubudi hanurabanina kibatabanine asi haiduna yamna ushitana ngangli. Tanja aduda ibe yaimagi in adusu ason khudingi nga achoba kaya ama yauraklami. Mayam adudi ibe yaigi nga khupha aduda kumhaigumna yengnari. Tanja aduda isingi ipom akanba ama lakpa aduda miyam adusu kiraduna khara thoknarai. Isingi ipom aduna wangna paikhalakpa aduda miyam adudi mamita uri. Ising adugi marakta chauraba lairen ama yauраklibadu urami. Matam aduda layoiraba lairen aduna ibe yaimabu yotkhirami. Matam aduda miyam adusu mi chabal lil achauba ama turel asida leiri hainabadagi mayum tamna chengkhatkirami. Matam aduda ahal oirabi nungsireidi Liklai pudana karamna chatkani. Makpa nupa manina machebu hanglakpada kari khungani maram asina. Ahal ado mathawa yamna wajarami. Matam aduda ngasaidagi mangduna leiramba amangba nong puba angauba leichin oiduna paikri. Ahal aduna turin aduda yenglakpa matamdadi turelgi ising adu pukang kangduna leiramki. Matam aduda Liklaidi uramdi. Nungsireina wakal wabaga loinana kaptuna leirami. Mahakna kaplingaida Liklai nga kol ama pairaga abok nungsirei haina asamna kaurakhi. Nungsirei mamai adu koilai leiduna yenglubadadi Liklai adu injingba loiraduna nakal amadagi lakpadu urami. Aduga nungsirei turel aduda yenglubadadi turel asi ising adu mahausagumna chang amada leiramki. Mataw adu ubada nungsirei na khangba ngamnamki. Isu Liklai se khuyum laigi achanba misak amani. Asamna Liklai amadi nungsirei mayumda hala ami. Matam aduda leikaigi miyam aduna Liklaiga ibe yaimaga turelgi iro nungda lupkhiduna mathawai thakrena hairami. Mayamna hairiba pumba ado angang oiriba manina su tarami. Miyamgi pau adu taraga kana kaplakhi. Tanja aduda mokpa manina kaplakpa taraga Liklai kana chinsila ami. Liklai na chelakpado ubada miyam adusu angakpa na pikthankri. Khunja miyam aduna Liklai halakpa aduda haraurami. Aduga mache awafamda takri haiduna kaplamba mokpa adusu masebu ubada chinsilaktuna machil mokpadu konaduna kapminarami. Machil mokpagi matawadu ubada khunja miyam adusu kapcherami. Matam aduda nungsireina masugum labi Liklaibu themjinbiri aduga mani amadi Liklaibu mayumda thinbirami. Asigi matung nongma ahingi matamda khunja miyam adugi manglalda turel adubu koliba khoyumlai aduna khunja pumbagi manglalda asamna hairei. Nakhoina turel asidagi lemrei ngabu pharaga nakhoigi awaba koknanaba hotnaribadu ngasidagidi noina oktri phawba phajaru. Tawgadabu pukchel makpa miyoidi aina irol nungda putharaga thawai ado lawganidu. Nakoisu ibe yaimagi thauduk adu thooningdrabadi
Ngasidagi fattaba wakhal thadoklu. Asi hairamlaga khuyum lai ado irolungda adumak kumkri. Matam asidagi hauna khunja miyam ado arai leita tanaduna awat upa hangnaduna nungay yaiphana pankirami. Matang asida ngasigidi wari asi loijari.